Rydw i'n meddwl bod nhw'n gorfod bod yn hwyl, ond dim rhy hwyl oherwydd da ni ddim yn gallu wneud gwaith. Maen nhw angen bod yn llym, rhyw fathau, hefyd efo bechgyn. Ond hwyl. Dwi'n meddwl just nhw'n bod yn neis, ddim really, yn really, really strict, ond just yn really nice. Caredig. Hyfryd. Pan wyt ti'n tyfu, rwyt ti angen um, dysgu mwy. Pwysig, dwi ddim meddwl. Iawn. Maen nhw'n gorau helpu uh, plant bach a plant mawr. Really bwysig. Really bwysig. Really bwysig. Cos os ti ddim yn gwybod ddim byd, bydd i'n fel... Uh, os, os ti'n gael um, kids, bydd i'n mynd fel... Be, be di amser? Pryd o'n i yna? Um... Peidiwch â wneud hwnna, mae'n drwg iawn. Paid. Peidiwch â gwneud hwnna rwan! O, rwy hwnna yn dy bag rwan. Bachgen drwg! Bachgen drwg drwg!